ya du na ra ai bat hta, anhte hpung masha ni a i grai i hkyen lajang da ai, anhte langai hpra asak hkrung lam hta i prat ni hta kalang she lu lawm ai, i nawku Htingnu dingshawn hte 15 ning hpring chyeju shakawn hpawng a matu, anhte kalang mi bai n-gun la na matu, 2 Hkawhkam Labau, daw kaba 7, kaji 14 kaw na 16 hpe mahta re nna, anhte myit masin shagu hkungga ngu ai ga baw hpe dai bat hkyen lajang da ai hku re ngu, lata da ai chyum daw hpe hti na, nye a mying ningsang gang ai nye a amyu gaw, myit nem akyu hpyi nna, nye a myi man tau let, tinang a n hkru ai lam hpe kau da ma yang, ngai gaw sumsing lamu de nna madat mara ya let, shanhte a yubak mara raw dat kau ai hte, shanhte a mungdan hpe nga mu shangun na we ai. Ya nye a myi hpaw nga nna, ndai shara hta akyu hpyi ai ga, nye a na madat mara na ra ai. Ndai nta hta nye a amying hpe prat dingsa e anga nga na matu, ngai dai hpe lata la nna, shachyoi shapra se ai. Nye a amying mung, nye a myit masin mung, dai hta e shani shagu shanu nga na li ai. Ndai chyum daw anhte nawku hpung masha ni yawng hti ga chyalu re ngu kam ai, i lai wa sai, bat hpang 5 ya shana de kaw na anhte 6 ya shana de du hkra, nayi 24 matut ndi lusha gam akyu hpyi ai kaw anhte lata da ai chyum daw re ngu i, Solomon hkawhkam, Karai Kasang a matu Htingnu hpe gap ngut ai hpang, Karai Kasang a lata de am ngut ai ahkying ten hta tsun ai chyum daw re, tsun ai ga re. Ya ndai nawku hpung masha ni kaw anhte i nta dingshawn, i yawng nta lu ni yawng nta dingshawn shang ai chyu rai ga ai, nta dingshawn shang ai nga yang, nta masha ni i grai pyaw ai, i grai kabu gara ai myit hte, nta dingshawn hpe gara shani galaw na, gara ahkying galaw na, i hpa nampan, dai shani htu na, hpa lusha jaw sha na, lusha jaw sha na matu gaw kadai hpe shadu shangun na re, i nta hpe tsatsawm na matu, i anhte seti ni mari jahpring, i grai kabu ai de, i anhte hkyen lajang ga ai. Ya du na ra ai bat gaw, i anhte nta dingshawn ne, Karai Kasang a nta dingshawn rai nga ai. Anhte nawku hpung masha ni, i grau na kabu ra ai aten re, ngu i. Dai hte maren sha re mayat tsun sai. I, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, nawku Htingnu dingshawn ni law law lawm ga na re. I, rai timung, tinang nan kanu kawa tai nna, tinang shang lawm ai buga hpung hta, nawku dingshawn shang lawm lu ai, woi awn lu ai, daw jau lu ai ngu gaw, i, prat mi she kalang, Karai Kasang jaw ai laklai ai chyeju re ngu hpe, chye na shangun mayu hku re ngu. Ya dai ni, anhte nawku dingshawn a matu mung, mayat, anhte ningbaw ni amu madu ni mung shana sai, lam amyu myu hku na anhte grai hkyen lajang ai. Anhte a matu grai ahkyak ai lam re, du sa ai ni myit pyaw na matu, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta, chyeju hpring na matu, lusha ai lam hta mung mu mu mai mai, nga shara kaw na hkawt ra n rawng hkra, anhte hkyen lajang nga ga ai. Grai ra ahkyak ai lam re. Dai hta grau na ra ahkyak ai lam gaw, mu ai lam ni hpe tsawm htap hka anhte hkyen lajang nga ai zawn, n mu lu ai, anhte langai hpra myit masin hpe mung anhte hkyen lajang ra ai aten re. Anhte MIKBC nawku hpung masha ni yawng gaw, myit masin hkyen lajang da chyalu re ngu kam ai. Ndai mungga gaw kalang mi bai n-gun la na matu re. Nanhte n hkyen lajang ai majaw, dingtaw dai mungga hpe htawn ai n re. Anhte yawng myit masin hkyen na i, anhte kyu hpyi ai lamang hta mung, nawku hpung masha ni yawng shang lawm sai. Dai bat hta gaw kalang mi bai n-gun awai la na matu, shangang shakang na matu re, ngu i. Hkyen lajang ai lam. Chyum laika hta mung Karai Kasang hkyen lajang ai lam hpe ra sharawng ai. Israel myu sha ni, shi shawng de la wa na hkungga, kam mara n mai hta hpai wa, gara zawn e hkungga hpe la sa wa ra ai, ngu Chyum laika kaw akri akrai ka da. Shi shawng de chyai la pai n mai shang ai, shang na matu hkinjawng ni hpe Karai Kasang san da. Hkinjawng ni mung kam ai aten n mai shang ai, shang na matu myit masin hpe atsawm sha shajin ra. Karai Kasang shawng kaw hkungga jaw na matu, tawn hkungri gara zawn re rai ra ai, wan shadaw gara hku galaw ra, hkungri ni hpe, hkungri ntsa hta hkungga hpe nat na matu, mu ai wan hte n mai daw jau ai, Karai Kasang san da ya ai wan hte daw jau ra. Tsun mi u ga gaw, Karai Kasang gaw shi shawng de shang na matu, grai hkyen lajang nna, shang ai hpe ra ai Karai Kasang re, ngu Chyum laika hpe kaw mu lu. Hpa majaw Karai Kasang gaw shi masha ni hpe ndai lam ni hpe hkyen lajang na matu tsun ai rai. Ndai lam ni mahkra hpe ginchyum dan jang, Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe shi shawng de shang na matu, ya na zawn e arung arai ni hpe hkyen lajang da shangun ai ngu gaw, madung gaw myit masin hkyen lajang na matu re. Myit masin hkyen lajang na matu re. Ya dai ni, Karai Kasang grau na myit shang sha gaw, ya du na ra ai bat hta, Karai Kasang hpe anhte nawng na, ndai nawku htingnu n rai nga, ndai nawku htingnu hpe Karai Kasang lata de sak jaw na, anhte langai hpra myit masin hpe Karai Kasang yu na re. Anhte hkyen lajang ra ai aten re. Ya Chyum laika gaw, dai ni kadun ai hku na, Solomon hkawhkam, Karai Kasang a marang e gap da lu sai nawku htingnu hpe Karai Kasang a lata de ap ai shaloi, gara hku hkyen lajang ra, hkyen lajang ai rai, i lam law law nga ai kaw na lam masum ram hpe madung tsun mayu. Solomon gaw, da, i Chyum laika gaw mu ai. Karai Kasang a htingnu hpe grai gap shangut mayu ai. Shi kawa Dawi shangut mayu ai lam rai nga ai, rai timung, Karai Kasang gaw Dawi hpe ahkang n jaw ai, da. Chyum laika gaw lawm ai masha nau sat ai, nse nsa re ai galaw ai majaw, na ta gaw nawku htingnu gap na ahkang n nga. Rai timung, Dawi e hpa tsun ai i nga, gara hku gap ra ai, ngu ai instruction hpe gaw gu ji gu yang, Chyum laika gaw ka da ai hpe mu lu. Dawi hpe gaw instruction jaw ai. Rai timung, ndai lam ni mahkra hpe na a kasha Solomon a lakhtak kaw gaw ngai shabyin na re. Solomon shi a hkying ten hta Karai Kasang a htingnu hpe gap na ahkang lu ai, da. Chyum laika gaw yu ai shaloi, gara hku gap ai i nga, Karai Kasang a htingnu hpe gap ai shaloi, da. 1 Hkawhkam Labau daw kaba 28 hta, akri akrai ka da. Solomon gaw shi hpaji chye ai, hkawhkam re ai majaw shi ra ai hku, shi chye chyang ai hku, Karai Kasang a htingnu hpe n gap ai. Gara hku gap ai i nga, shi kawa hpe Karai Kasang tsun da ai hte maren, Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, dai hte raw re ai nawku htingnu hpe gap ai. Solomon hkawhkam, madat mara ai hte Karai Kasang a hpang de sit shang ai lam rai nga. Karai Kasang a dum nta re nga na mung Karai Kasang rai nga. Dai majaw Karai Kasang ra na matu ahkyak ai. Ngai hkawhkam wa ra na matu n ahkyak ai. Anhte nawku hpung masha ni ra na matu n ahkyak ai. Karai Kasang a htingnu, Karai Kasang ra ai hku, anhte gaw gap nga ai kun? Solomon gaw madat mara ai hte gaw gap ai. Ya dai ni anhte dai nawku htingnu hta nawku ai, ya lai wa sai labau hpe hti yu yang, 2014 ning kaw hpang ai nga tsun ai, 12 ning rai sai. Ya anhte 15 ning ngu ai buga i asak de du wa ai hkying ten hta, ndai nawku htingnu hpe i Karai Kasang anhte hpe jaw ai. Ndai hpe yu yu ai shaloi, hpa majaw Karai Kasang anhte hpe ndai nawku htingnu jaw ai rai. Ya na zawn e American mungdan gaw, Ndai nawku hpung madu i, Baram Baptist Church ni a, shanhte hte ga shaga yu ai i, shaning 10 ning jan rau kanawn yu ai i, shanhte a elders zuphpawng hkan e i, lahkawng masum ning lawm yu ai shaloi, i, hpa majaw anhte hpe dai nawku htingnu jaw na matu shanhte myit hta i grai hkut wa ta, ngu ai hpe yu yu ai shaloi, ya asak 97 ning rai sai Doctor Frank i anhte yawng chye, shi gaw hpa tsun ai i, nga i, nanhte rat lai wa sai 10 ning jan kaw nna ta i, ndai nawku jawng sa tam ai i, dai shaloi gaw salang n rai shi i, shadang sha naw rai na rai nga i, hkaw ying, aying she nga na i, high school i, ma sha rai timung da i, ndai nawku jawng de sa wa shaloi, tsun ai da, hpa majaw anhte nawku jawng gaw she nanhte sa wa rai, ngu san ai da, Frank gaw. Dai she dai hkying na dai ten hta ma naw rai nga ai i, shadang hkaw ying gaw hpa tsun ai i nga, anhte ndai makau gaw nawku jawng ni grai mu ai i, ndai nawku jawng gaw anhte hpe sasana galaw ai American Baptist Churches i, American ABC a nawku htingnu langai re ngu anhte chye re majaw, dai kaw nawku na matu ahkang sa hpyi ai re, ngu tsun ai. Dai lam gaw shanhte myit hta grai hkra hku rai nga. Hpa majaw nga yang, ma sha naw rai timung, lai wa sai 100 ning jan hta American sasana sara ni sa lai wa sai. Sasana maram e, kaji kawa ni a makam hpe dai ni dai ahkying ten du hkra madat mara nga ai. Aw, ndai MIKBC nawku hpung masha ni amat jaw ai hku rai nga. Ya ndai 10 ning jan na mat wa shaloi anhte hte rau nawku ai, anhte hpe shanhte yu nga. Dai ni gaw yu maya nawku hpung n re ai, kaja wa sha, anhte sasana gat hkai kau da ai American ni a sasana asi rai nga ai. Shanhte a kaji kawa ni a makam sharin shaga ai lam hpe hkan sa hkan nang nna, dai ni hpung de nga ai buga hpung ni re, ngu bai shanhte atsawm lu maram ai re majaw, shanhte ndai nawku htingnu hpe anhte a lata hte ap na matu kam ai lam re, ngu. Dai majaw lai wa sai bat hta anhte mahkawn ai mahkawn kaw lawm nga, nawku hpung madu ni, anhte kaji kawa ni a makam hpe hkum ga la ra re nna, ndai buga hpung hpe jaw ai re. Tsawra ai nawku hpung masha ni, Karai Kasang kaji kawa ni hpe jaw da ai makam hta noi ai dai makam hpe madat mara ai chyeju kumhpa gaw dai nawku htingnu rai sai. Ahkyak ai gaw, dai nawku htingnu gaw madat mara ai a sakse matut byin na matu, grai ahkyak ai, ngu ai hpe n-gun jaw mayu. Solomon gaw madat mara ai hte Karai Kasang a nawku htingnu hpe gaw gap ai. Matut na yu shaloi Solomon hkawhkam, Karai Kasang a htingnu hpe gaw gap ai ahkying ten hta, ja, gumhpraw, manu dan ai arai ni mahkra hte grai hkyik hkam ai hku na gaw gap ai. Gaw gap ai aten hta mung, gaw gap ninghkring ni, ram dik htum ai masha ni hpe shaga la, lang ai hpun ni mahkra mung htau kaja dik htum ai arung arai ni hpe lang ai. Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Hpa hpe tsun yu i, Solomon hkawhkam Karai Kasang a matu sak jaw ai shaloi, kaja dik htum ai hpe sak jaw ai. Kaja dik htum ai hpe sak jaw. Dai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, kaja ai hpe sha ra ai Karai Kasang ngu na anhte shadu chye. Karai Kasang gaw kaja ai hpe sha ra ai Karai Kasang gaw n re, rai timung, kaja ai hte ging dan ai Karai Kasang re. Solomon hkawhkam kraw kata kaw chye ai. Ya dai ni, anhte Karai Kasang a hpang de anhte sit shang wa na matu anhte hkyen taw nga ai ni rai ga ai. Solomon hkawhkam kaja dik htum ai de sit shang ai. Hpa majaw re, ging dan ai wa re, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu, garai ni a garai, kaja dik htum ai hte daw jau ra ai. Ya hpang na bat, anhte galaw na i, poi lamang gaw, i, laga lamang ni hte n bung ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a man de anhte sit shang ai lam re. Anhte kraw kata kaw na kaja dik htum ai ni hpe sak jaw na, anhte sit shang na ahkyak ai, sit shang na ahkyak ai. Chyum laika gaw tsun nga, Karai Kasang gaw anhte a myit masin hpe yu ai Karai Kasang re. Dai majaw da, anhte hpa amu mi galaw law da, masha a amu hku n rai da, dai Madu a amu hku myit la na, anhte galaw ra ai da. Kaja dik htum hpe galaw, kaja dik htum hpe jaw u, ngu ai lachyum rai nga. Dai ni anhte kaja dik htum ai, ngu ai shaloi, manu jahpu hpe tsun ai n re. Manu jahpu gaw masat la ai lam she re. Kaja dik htum ai, ngu gaw, manu jahpu masat la mai. Kraw kata kaw na pru wa ai lam re. I dai ya anhte poi lamang a matu, anhte nawku hpung masha ni, i tina tsam da ai shara kaw na anhte lam amyu myu hku na hkyen lajang taw nga i, anhte Mon Sumli ni, i gade hkyen lajang taw nga ai lam anhte group chat ntsa gaw jahkring hkring mara dat dat re i, anhte kaka hpung masha ni yu la na n-gun lu na matu rai nga, kaja dik htum ai anhte rau ai ahkying ten hta galaw nga, anhte malu masha lajang ai ni mung, i kadai shadu yang she grau mu ai i she kashun hkrat hkrat re na i, kaja dik htum ai hpe jaw sha mayu ai, kaja dik htum ai hpe nawng mayu ai. Dai hte maren sha re, dai ni anhte nawku ai ahkying ten hta tinang a mahku nsen hte shang lawm na ni, tinang a n-gun atsam hte dum sumpyi hta i daw jau na ni, tinang n-gun atsam hte san seng ai lam hta shang lawm nga ai ni, ngai kaja wa Karai Kasang a matu, kraw kata kaw na kaja dik htum ai myit masin hte shang lawm na matu shajin da sai re kun? Ahkyak ai lam re. Anhte nawku hpung masha ni yawng shajin da chyalu re ngu hpe kam ai, kalang mi bai anhte dinglik yu na matu re. Karai Kasang gaw kaja dik htum ai hte ging dan ai Karai Kasang rai nga ai. Solomon hkawhkam, hpa naw matut galaw i, nga nawku Htingnu ap wa ai ahkying ten hta, kyu hpyi nna hkyen lajang ai. Anhte 2 Hkawhkam labau, daw kaba 6, anhte hti yu yang, Chyum laika buk ting hta galu dik htum ai Solomon hkawhkam a akyu hpyi ga re. Dai hta galu ai akyu hpyi ga n nga, hpa majaw dai ram galu ai akyu hpyi ai hpe hpyi ai rai. Karai Kasang a Htingnu, Karai Kasang a lata de ap jaw ai ahkying ten hta Solomon hpyi ai akyu hpyi ga rai nga ai. Dai majaw, 8 daw kaba 7, 8 hpawng hpaw Chyum laika kaw hti ai hte maren i, Karai Kasang a man hte myit masin hpe shagrit nna, myit malai nna, Karai Kasang a mying gang nna anhte hpyi ai rai yang da, Karai Kasang gaw htau sumsing lamu kaw na na ya na re. Na ya ai sha n-ga, na ai hte maren anhte yubak mahkra hpe raw dat kau nna da, anhte hpe nga mu nga mai shangun na re. Dai sha n-ga, hpa ga sadi naw jaw ai, shi mung anhte hte rau nga na re. Ya lai wa sai bat, 8 tsun sai, nayi hkum 24. Anhte nawku hpung masha ni yawng, i lam amyu myu hku na, i shat gam matut ndi kyu hpyi ai lam hta shang lawm ai, yawng hpe chyeju dum ai. Ndai gaw Karai Kasang nga na matu, anhte a myit masin hpe lajang ai lam rai nga. Chyum laika gaw tsun ai, anhte a myit masin gaw da wenyi shanu nga ai Karai Kasang a nta rai nga ai. Hpa majaw anhte myit masin hpe jasan seng ra ai rai, Karai Kasang gaw san seng ai Karai Kasang re ai majaw gaw, Karai Kasang shanu na shara mung san seng ra ai. Hpa de san seng mai, 8 tsun sai. Karai Kasang a man hta mara ni mahkra hpe yin la, dai mara ni mahkra hpe tawngban, kashin kamun kau na ahkyak ai. Dai majaw, 8 anhte amu madu n dau sai. I du na ra ai bat 6 ya shana de nayi 4000 tup kau gaw, Chyum laika shawng sharin na re. Hpa de seng na Chyum laika i, anhte Karai Kasang shawng kaw mara yin la tawngban ai. Chyum laika hpe yawng nawku hpung masha ni atsawm sha sa madat la, ngut ai hpang du sa ai sara kaba ni anhte hpe kyu hpyi ya, jasan jaseng ya ai bungli, anhte myit masin hpe shajin ai magam bungli hpe anhte galaw na re. Nawku hpung masha ni, n hprai hkra shakut ga, hpa majaw, sara wa anhte hpe n hprai hkra shakut ga ngu na, dai ram mi re na atik nang tsun taw ai rai. Na a myit masin kaw Karai Kasang shanu mayu ai, tsawra ai nawku hpung masha ni. Anhte a myit masin hpe san seng na matu hkyen lajang da ra ai, yawng shang lawm ra. Sawlung hkawhkam, dai hku hkyen lajang ai. Dai majaw, dai ni anhte lai wa sai mungga ni hta mung hkring ning tsun sai. Dai ni anhte nawku hpung masha ni hkam la lu ai chyeju mahkra gaw, Karai Kasang a chyeju san san re. Karai Kasang a chyeju san san sha re i. Dai hku tsun ga nga yang, nkau mi tsun na, sara e, anhte nawku htingnu lu na matu mung alu grai tam sai le taw, alu mung grai bang sai le taw, ya mung Barton Baptist Church ni jaw na lu ai wa n rai i, ngu na nanhte myit na lam nga. Tsawra ai nawku hpung masha ni, n jaw i nga jaw ai dai lam, rai timung, Karai Kasang n lawm yang, dai lam ni langai mung byin na lam n nga ai, ngu hpe anhte chye da ra. Dai majaw, Karai Kasang jaw ai chyeju san san re majaw, anhte nawku hpung masha ni kadai mung gumrawng na lam n nga. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na san san sha re. Solomon hkawhkam jin sai, nawku htingnu hpe Karai Kasang a lata de ap na shaloi, Chyum laika gaw hpa tsun ai i nga, shi hkrai sha Karai Kasang e, ndai nawku htingnu hpe ngai gap ai, nye a sutgan, nye a machye machyang, nye a masha n-gun de ngai gap sai, ngai nawng ga ai, shi hkrai sha n gap ai. Israel mungdan ting kaw na, salang ni yawng hpe shaka ai ningbaw ni, du ni, dum nta na kanu kawa ni, amyu ni a woi awn ai ni, Israel myu sha kaji kaba yawng, hkringjawng, Lewi yawng hpe shaga mahkawng nna, nawku htingnu hpe Karai Kasang a lata de ap ya ai da, Karai Kasang a lata de ap ya. Hpa majaw rai? Israel myu sha ni e, nawku hpung masha ni e, dai ni nawku htingnu ngu ai gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau na shara re, ngu ai hpe chye shangun yu na re. Dai hte maren sha re, matut na anhte dai shara hta anhte hpawng de nga ding yang, anhte hpawng de a yaw shada lam gaw langai sha rai ra, dai gaw hpa ta? Masha hpe daw jau n re, hkawhkam hpe daw jau n re, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng na matu shara rai nga ai. Yawng chye na matu galaw ai. Ya, anhte hpang na bat, yawng hpe shaga, Facebook ntsa yawng hpe ndau sai, yawng mung mai shang lawm ai, yawng mung mai shang lawm ai. Ahkyak ai gaw, anhte shang lawm ai ni mahkra gaw, tinang shang lawm ai gaw Karai Kasang a mying ningsang hpe shakawn shagrau na matu re, ngu ai yaw shada lam hta gaw anhte bung ra ai. Masha a myi man sa yu n re, buga hpung a myi man sa yu n re, lachyen lahka ai lam n nga, Karai Kasang a man hta anhte gaw wenyi langai hte sha nawku daw jau ai re. Dai majaw, lai wa sai ten hta anhte ningbaw wa mung tsun sai, ni nawn ai ni yawng hpe shaga u, kadai hpe anhte n shaga ga ngu n nga, yawng sa magang, hkrak magang, wenyi langai, Karai Kasang hpe daw jau ga, Karai Kasang hpe daw jau ga. Hpa majaw ya na zawn e galu galang anhte myit masin shagu hkungga hkyen lajang ra ai ngu hpe dai ram tsun ai rai. Solomon hkawhkam grai hkyen lajang nna Karai Kasang hpang de sit shang ai shaloi da, Karai Kasang gara hku bai htang ai ngu ai hpe Chyum laika gaw dai hku tsun ai. 2 Hkawhkam labau daw kaba 7 daw kaji 1 gaw, Solomon hkawhkam grai hkum ga lara re na, nawku htingnu hpe Karai Kasang lata de nawng jaw dat ai shaloi, nawku htingnu gaw aja lungseng, ja gumhpraw ni hte kabrim wa ai i, grau na tsawm htap wa ai ngu na n ga, hpa tsun ai i nga, Yehowa a hpung shingkang mung da, dai nta hta hpring nga ai. Yehowa a hpung shingkang hpring ai ngu gaw, Karai Kasang nga ai, ngu ai lachyum rai nga, Karai Kasang nga ai ngu lachyum gaw, Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni hpe hpring tsup ai nawku htingnu re. Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni hte hpring tsup ai nawku htingnu ngu gaw, ndai nawku hpung gaw, tsawra ai myit, kamsham ai myit, karum shingtau ai myit masin, Karai Kasang ra sharawng ai lam ni hpe ginlen ya ai nawku htingnu, Karai Kasang a dum nta tai wa ai. Dai majaw, 1 Korinhtu 6 kaji 19 gaw tsun sai. Dai ni anhte a hkumhkrang gaw da, Chyoi pra ai Wenyi a htingnu rai nga ai. Anhte a myit masin ni hpe Karai Kasang a lata de, Solomon hkawhkam zawn re na hkyen lajang na ap dat ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte a kraw kata kaw shanu nga nna, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai tsawra myit makam, myit hkrum myit ra ai lam matut nna makau grup yin de, anhte shadan shadawng lu na re. Dai majaw, anhte a sak hkrung lam hta matut na anhte hkawm sa wa na, anhte Michigan nawku hpung a ra kadawn ai chyeju gaw, Karai Kasang anhte hte rau nga na matu sha re. Dai hta kaba ai chyeju nga sai. Anhte hkyen lajang nna, Karai Kasang hpang de sit shang yang, Karai Kasang gaw dai shara kaw ngai shanu nga na re. Dai majaw, hpungdim hku na, anhte nawku dingshawn, hpang na bat, anhte grai atsam marai htum hkra hkyen lajang nna anhte galaw na ga ai re. Rai timung, dingshawn shang ngut yang, ngut mat ai n re, hpang ai, bungli hpang ai aten re. Hpa majaw dai hku tsun ai rai. Myen ga hku tsun nga nga yang, အသင်းတော်ကို ဆက်ကပ်ပြီးပြီ, ပြီးသွားတာမဟုတ်ဘူး။ Grau na ahkyak ai bungli nga. အသင်းတော်ကို ဆက်ကပ်ပြီးသွားတဲ့နောက်မှာ ဒီအသင်းတော်ကို ဘာအတွက် ဆက်ကပ်မလဲ။ Grau ahkyak ai, tsawra ai nawku hpung masha ni. Anhte hkam la lu ai nawku htingnu, matut na anhte a makau grup yin, anhte a amyu sha ni, Karai Kasang a mungga hpe n chye ni hpe anhte matut nna daw jau na matu, anhte matut nna shakut shaja ra ai. Dai majaw anhte mahkawn ka kaw lawm ai. Dai nawku hpung madu ni mung, anhte hpe tsun ai, nanhte hpe anhte nawku htingnu dai hpe ap sai da, anhte kam ai da. Nanhte Michigan nawku hpung masha ni gaw, matut nna ndai nawku htingnu kaw shanu nna, Karai Kasang a asak hkrung ai kabu gara shiga hpe matut nna htawn tsun na ni re? Shanhte kam ai. Dai majaw anhte mahkawn kaw shalawm ai. Ndai nawku htingnu ndai shara gaw, anhte Wunpawng myu sha ni a Wunpawng Galile re. Kabu gara shiga hpe shachyam shabra ai shara, anhte matut nna byin tai ra ai. Byin tai ra ai. Dai majaw tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte ndai building i ngu gaw, i na wa yang, dingsa wa chye, i run wa, hten wa chye. Rai timung, myit masin ngu ai Karai Kasang a nawku htingnu kaw na pru ai, tsawra myit, makam masham, myit hkrum myit ra ai lam, akyu hpyi ya ai, ngu ai lam ni gaw dingsa ngu n nga ai, hten mat ai ngu n nga ai, prat tup lui nga, dingyang re ai lam re, ngu. Dai majaw anhte matut nna, nawku hpung matut nna asak hkrung na matu, anhte langai hpra myit masin hte anhte shajin da na ahkyak ai. Hpang jahtum maumwi langai tsun na hpungdim mayu. Anhte Myen mung kaw na sa ai ni chyu re, anhte yawng hkauna galaw ga ai ni chyu re, i. Hkauna n galaw shi yang, mam nli anhte n gat shi yang, i. Gat na lamu ga bai anhte grai re ga i, shawng gara hku tsun na, Jinghpaw ga hku shawng mani hkra, i, shawng galaw kau re na lamu ga jin sai, i, nga hkyi ni mung atsawm bang da chyalu rai yang she, mam nli gat jang, yan she grau na dan la lu, grau tu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, yan de Karai Kasang a chyeju nli tum, ya anhte hpe gat sai re, anhte a myit masin, anhte hkyen lajang da ai rai yang, Karai Kasang a chyeju ni, dai hta dai, dai hta dai, chyum mungga kaw tsun ai, kabrat hkra hkam la lu ai, buga hpung tai wa na re, ngu dai ram mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu hku re, ngu grai chyeju kaba sai. Ya dai ni gaw, anhte Madu Yesu Hkristu a ga shaka ningnan hte seng ai sha ku mung nga ai re majaw,